Sì, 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 impastami tutta vai Maria, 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 di più amore mai, vai Senta, senza, provo lì, provo lì, provo lì, oh, sì, sì Amore ma perché quando facciamo l'amore non fai pure questi versi? Perché quando mi fai i massaggi mi fai arrivare al settimo cielo E quando facciamo l'amore? Piove, piove amore, il cielo manco lo vedo col binocolo Però amore ho deciso non ti preoccupare Basta fare l'amore solo massaggi così siamo sempre contenti